cut. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, ruacdan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac mi canɛ kɔn liŋ thiaŋ ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk kä Pocala. Pocala ɛ rɛk bär kiɛ wec bär. Ɛn gua̱a̱th ɛmi ca lat ɣöö tëëkɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɔ mi cɛ tuɔɔk ɔ, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca wut mi cɔal kɛ Joseph Okony Okum ca jɛ näk thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Joseph Okony Okum jɛn ɛ kuäär, jɛn da̱a̱n banɛ ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n, bi subscribe kiɛ bi nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ ti ŋuan ban la thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ mi lɛ rɔɔdɛ thɔ̱ŋ mi, tëëkɛ ti ŋuan ti cio̱diɛn kɔn lan kɛ nhiam, ban jɛ kulɛ liŋ agua. Ca lɛr ɛmɛ ca jɛ lat, ram ɛ da̱a̱n la lɛr la kɛn a lat, ɛ Lurey Kɔŋ, jɛn lat lɛr mi ci lɛr ɛmɛ, rɛy wec, kä South Sudan, kiɛ kä social media nin kɔ̱kiɛn. Banɛ ci wä rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Pocala rɛk bär, ɛ riɛk in ci tuɔɔk thi̱n, cɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ci nyieny thi̱n, ca kuäär bär, ca jɛ näk. Ca lat ɣöö ko̱r tuɔɔk rɔɔdɛ ni rɛy rɛɛk Pocala kiɛ rɛɛk dan ti naath thi̱n, kä cua dec South Sudan cua jɛ juɔc kiɛ cua jɛ yuɔth jɔk, ni rɛy gɛ̈tdɛ kädiɛn ɛn gua̱th dan ɛn kukɛ lɛ cieŋ thi̱n, ɛ wa cu ko̱r ɛmɔ bä cu lɛ ni cop thi̱n bä. Kɛn i̱ tin nyieny kɛ decni kɛ ŋuɛ̈ni bär kiɛ ŋuɛ̈ni Anyuak, ti cuŋ kɛɛl kɛ jɛn wut bär ɛn ca näk ɛn cɔal kɛ Joseph. Kä mɛn na̱k kɛ jɛ ca lat ɣöö jɛn lo̱k kɛ jɛ i̱ gɛ̈r kɛ jɛ rɛy la̱tdɛ kɛ ɣöö derɛ lɛ wä lät gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. Cɛ cu lo̱k ɛn ruac ɛmɔ kɛ ɣöö ɛn kumɛ South Sudan mi cɛ jiök inɛmɛ bi lɛl ɛn kä ciɛ lo̱k la ko̱r ɛmɔ la tëë thi̱n. Cu kuäär dɔ̱diɛn mi cɔal i̱ Acuil Ŋuɔ̱t cu yuɔr piny kɛ ɣöö lo̱k, kuäär ɛmɔ jɛ ɛn ɣöö liŋ aŋuɔ̱t kɛ ɣöö cɛ lo̱k ɣöö liŋ aŋuɔ̱t, cu Acuil ɛmɔ cu i̱ lar ɣöö ba nɛmɛ ba jɛ la̱t kä cuɛ cu naath cu jiök ɣöö ɛ la̱t mɛn dee yɛn la̱t ɔ wa cua wut ɛmɔ cua cu bɛr kɛ mac kä cua jɛ cu näk ni gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö ca ŋuɛ̈ni bär da̱ŋ wäl näk ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ kɛ nɛy ti cop kɛ dhieec, ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛn nɛy kɔ̱kiɛn bä ti ka̱n lat ɣöö i̱ kɛ ŋuɛ̈ni kiɛ kɛ nɛy ti di̱t duundɛ wa ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t bä ɛn gua̱a̱th mi. Wut cua lo̱k kunyɛ ca yiëëdɛ ca cu bath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ ca cu näk jɛn ɛ wa ɛ commander. Ɛ ram mi tekɛ guɔ̱r ti ŋuan ce̱tkɛ mi cia jɛ liŋ thia̱a̱ŋ, mi tekɛ ram mi ci ni̱i̱th thia̱a̱ŋ mi ci jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ lɛr ɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n cɔɔdɛ la̱t. Ca lat ɣöö bä i̱ ko̱r ŋot ɛ jathin ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ci bɛr ɛ lat ɛn ɣöö ti kɛn kɛ dec ni South Sudan bä ti ci kɛn kɛ kɛp. Kɛn bɛr kɔn ti kä Pocala ti la South Sudanese. Ɛ ram la lɛri dec ni South Sudan ɛ lat, wut ɛ cɔal kɛ Lurey Kɔŋ, cɛ lat ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k. Jɛn da̱a̱n ɛn dee yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn dee yɛn ku liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Pocala kɛn ɛ ti kiɛ ŋuɛ̈ni ti kɛn ŋuɛ̈ni ti kɔn ti ca nööŋ rɛy wec, kä Gambela tëë wä nyieny kɛ na rɛy wec kä Gambela kiɛ tëë wa na näk Pul Dɛŋ. Ɛn wut ɛmɛ jɛn wa cɛ jek ɛ lo̱, tëëkɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti lätdɛ. Ti lätdɛ mɔ cɛ go̱r ba jɛ woc thi̱n kɛ ɣöö jɛn ŋuɛ̈ni diaal cuŋ kɛn kɛ jɛ kɛɛl. Mi mɔ ca dee lɛ gɛr kiɛ dee gɛr wec dɔ̱diɛn. Nɛmɛ ca jɛ lat ɣöö ci South Sudan, ci lɔcdɛ cɛ jiääk kɛ ɣöö wut ɛmɛ, cɛ ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ la̱t kä lo̱k ɣöö gɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö dee naath, dee kɛ kulɛ cieŋ ɛ gɔaa rɛy wec ɛnan cɔal kɛ Pocala. Kɛ ɣöö cɛ lo̱k ɣöö dee naŋ gua̱thädiɛn ɛn ko̱r ɛmɛ, nɛy tin kɔn in gakɛ, kɛ ja̱a̱ŋ, kɛn nɛy tin kɔn in gakɛ kɛ bɛr thɔ̱ŋ mi. Duundɛ ɣöö ca dee cɔl i̱ kɛ ja̱a̱ŋ jɛn ɛ ko̱r jɛn mi nyieyni jɛn, kam kumɛ kä ruaadɛ kɛ ɣöö kɛ decni. Wut ɛmɛ dec mi commander kɛn nɛy kɔn la decni bä tin kɔn in te kɛn kɛɛl cɛ liŋ kiɛ cɛ kɛ nhɔk ɣöö dee kɛn liŋ. Nɔmɔ ɛ wa ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk, cu ŋuɛ̈ni cu kɛn cu go̱r ɔ bikɛ nyieny, kɛ nɛy tin kɔn, ti la kumɛ South Sudan, kä kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni bär kiɛ ŋuɛ̈ni Anyuak. Ca lat ben ɣöö, cikɛ kumɛ ci kɛn ɛ dee joc duundɛ ɣöö ci kumɛ kɛ joc, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö kumɛ mi di̱i̱t. Ca lat ɛ tɛmɛ riɛkdan thi̱n ɛ wa ŋotdɛ wä naath kɛ mi gak na kiɛ ŋotdɛ wä naath kɛ mi nyieny na. Cäŋ ni mɛn lat jɛ ɛn ɣöö ɛ dɔ̱ŋ ci ko̱r cɛ thuɔ̱k gua̱a̱th mi. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan cɔɔdɛ la̱t ɛn wi̱ni. Kɛn nɛy tin kɔn tin, tekɛ tet, rɛy wec kä Pocala tin nööŋ kɛ ko̱r ca lat ɛ kɛn general tɔ̱tɔ̱ tin ci go̱r ɣöö dee kɛ gɛr rɛy wec, kɛ ɣöö dee mal derɛ kul ben kɛ ɣöö ɛn South Sudan wëë rɛy malä Kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bëë ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee kueny derɛ te thi̱n kua na kua lɛ gɛr kɛ ɣöö dee mal dee jɛ la lɛt. Duŋni ɣöö ca jɛ lo̱k ɛ jɛ ramdan cɔal kɛ Joseph ɛn ca yiëëd ca kulɛ bath ɛ kɛn dec ni South Sudan rɛy wec in thɔ̱ŋ mi. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr da̱a̱n dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn ɣöö dee lɛr ti dee kɛ cu guänh kɔ̱kiɛn. Mɛn bia liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn gua̱a̱th dan ɛ wa ko̱r wa jɛ te thi̱n, ci Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn. Cɛ order mi cɛ thöp kiɛ cɛ ŋuɔ̱t tɔ cɛ kɛ thöp ko bɛ tekɛ mi ba go̱r ba mal ba jɛ nöŋ. Ko jɛn cɛ wä ni kä New York, cɛ wä kä United States, ko jɛn tëëkɛ mi wa go̱r wa lan thɔŋ mi kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee mal dee ben gɛr rɛy wec kä South Sudan kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Go̱r jɛ ɣöö jɛn bɛ wä ruac ɛn wi̱ni kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee mal dee ben kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee election dee la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ gua̱th ɛn bëë. Kɛ ɣöö mi la̱t kɛ election kiɛ la̱t kɛ kueny gui̱ni go̱r jɛ ɣöö nɛy ti kɔn te kä South Sudan. Kiɛ nɛy ti kɔn tin te raar South Sudan ce̱tkɛ refugees dee kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö dee kɛ wä kuany kiɛ dee kɛ loc thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ɣän bä ko̱r bä jɛ ŋuɔk rɛy wec kä South Sudan. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ɛn la̱t kɛ i̱ cɛ wä go̱r thɔ̱ŋ mi kä United States. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn, jɛn gua̱th dan dee ruacni kɔn dee kɛ pek thi̱n, go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.